sin litil domalange. Takam Mising régam dém kumpasudung, manggésudém régama, airupé méponé agomko. Appíngé 31 tarik do, airu moja molamné, Takar Patir konthot, dokké Baba Doley, Rajkumar Pegu aru Korina Pegur obhinito eti dhuniya Mising video album, Yari, release, émpila appíngé music video dém Takar Patir official YouTube channel do kabilangka émna kumpadung. Hello Mising régam, supakké kanam official video dém finally release takbong, odokké nolu gíla kalayépé Takar Patir YouTube channel arado, appíng gíla kabilangka, odokké bík channel dém appíng subscribe mobilangka, odokké odo airupé kapo kanganpé acting ém idak, ngoluk Mising lok acting ijong ilapné, Baba Doley kai bila, Rajkumar Pegu kai bí, odokké tatpo tadanpé gan motak Takar Patir bí, odokké appíng Takar Patir YouTube channel appíng aya bilangka émna lugélam sirokké video dém sidokolok médubong. Mising régam uroi, Mising régam turi ariyé.